Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangira urugendo rugenda mu ijuru, ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristo, nitugire Kristo. Turasabikanya ijambo ry'Imana dusanga muri Bibiliya mu njiri ya Yohani ku gigabane cyaho cya 21, duhereye ku karongo ka 15 kugeza ku karongo ka 19. Ijambo ry'umutwe riravuga ngo Petero ashingwa kuragira ekereziya yose. Baje gufungura, Yezu abwira Simoni Petero ati, Simoni mwene Yohani, urankunda kurutabo? Nawe amwishura ati, ego Mukama, urazi ko ndagukunda. Yezu aramubwira ati, ragira imyagazi yanje. Asubira kumubwira ubwa kabiri ati, Simoni mwene Yohani, urankunda? Nawe amwishura ati, ego Mukama, urazi ko ndagukunda. Yezu amubwira ati, ragira intama zanje. Asubira kumubwira ubwa gatatu ati, Simoni mwene Yohani, urankunda? Petero arababara kuko amubajije ubugira gatatu ati, mbega urankunda? Niko kumubwira ati, Mukama, urazi byose, urazi neza ko ndagukunda. Yezu amwishura ati, ragira intama zanje. Ni ukuri ndabikubwiye, ukiri muto warikenyeza ukagenda iyo ushaka, ariko niwamara gusaza uzoramvura amaboko ubundi agukenyeze, aheze akujane iyo udashaka. Yezu yavuze ibyo ngo amumenyeshe ukuntu azopfa, kugira ngo aninahaze Imana. Hanyuma ahejeje kuvuga atyo amubwira ati, nkurikira. Bene wacu muri Yezu Kristo, iri ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, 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 amen, amen. Bana b'Imana, twarazirikanye bivanye n'umwanya audio canke bivanye n'igihe kihaca kugira ngo kuri yindi. Hari igihe njishamwe izindi nyigisho, ariko ndashaka tunonosore ibijanye na Petero na Yezu Kristo na ekereziya. Turiko turiga ijambo dutahure, suko bamwe mutabitahura, mugabo hariho abatabitahura nipfuza ko botahura, bakamenya Yezu, bakamenya Petero, bakamenya na ekereziya. Aleluya, amen. Na rero Yezu tubona ijambo ry'umutwe rivuga ngo Petero ashingwa kuragira ekereziya yose. Haleluya, amen. Petero ashingwa kuragira ekereziya yose. Bana b'Imana, imva ya Petero iri Roma, kandi yubatswe ko ishengero rikuru hano mu isi yose. N'abanyamadini batandukanye baragwaniye kw'iyo shengero canke kw'iyo mva ngo bayisiture canke ngo bayimure, byarase. Kuko Yezu yavuze ati, muribuka audio twabanjije, Yezu yavuze ati, Petero, wewe urutare, wewe nzokubaka ko ekereziya yanje, n'ingabo za shitani naho zizimera zikagira gute ntizizoyisenyura. Nicyo gituma rero wewe mukristo uwumva neza kurimo neza, ntukagira ubwoba ngo ekereziya igira isenyi. Oya, kuko muri iyi minsi maze iminsi tubivugana n'abandi bantu, kandi hari n'abo twagiye ku mazumu dukora amamitingi tubaza ibibazo, bamwe nyine bumva ko bafise bumva bitoroshe, ariko by'ukuri Petero na Yezu Kristo na ekereziya barakomeye. Aleluya, amen.
aha akarongo rero ka 15 karavuga ngo bahejeje gufungura Yezu abwira Simoni Petero ati Simoni mwene Yohani urankunda ku rutabo. Yezu abaza ikibazo Petero, bari baje gufungura nikigihe Yezu yari yazutse, urumva ntitwirirwa siniriwe ndaja muri byinshi. Nawe amwishura ati ego mukama, urazi ko ndagukunda. Yezu aramubwira ati ragira imyagazi yanje. Yezu yishura Petero ragira imyagazi yanje. Yezu abwiye Petero ati ragira imyagazi yanje, ragira abantu banje. Iryo si ijambo rikomeye bana b'Imana. Ntiyabwiye uwo ari we wese mwabajya bigishwa 11 bari basigaye, ariko Petero abariwe mukuru. Yezu ashinga ati aragire isi yose imyagazi ya Yezu Kristo. Yewe rega n'abatatemera Yezu Petero arabaragiye bapfa gutoroka gusa. Petero yashaka ko bose baba mu ruhongore. Nicyo gituma Ekereziya Gatolika yihanganira ibintu byose. Usanga nyene ivuga ati nibagaruka bazogaruka muri Ekereziya bazosanga inzugi zuguruye. Buriya Ekereziya Gatolika itwara ibintu buke buke. Iyo uravye ibintu abantu bamwe bagumuka barinze kuyisebya, ariko Imana iduhe gutahura cyane. 16 baravuga ngo asubira kumubwira ubwa kabiri ati Simoni mwene Yohani urankunda. Amwishura ati ego mukama, urazi ko ndagukunda. Yezu amubwira ati ragira intama zanje. 17 akavuga ngo asubira kumubwira ubwa gatatu ati Simoni mwene Yohani urankunda. Ubugira gatatu bana b'Imana. Hari igihe Petero yibajije ati umukama aracyatekereza kumwe na mwihakana ko kumbure nyifise umutima wo kumwihakana cyane ko namukunda. Yezu nta wundi yari kuraga Ekereziya, kuko Petero nubwo yihakanye Yezu, ariko Petero yarakerebutse yabonye Yezu yasekwa mugwanirira nyene, abona nta kundi Satani iramugosora. Ariko nyene Petero yaguye agaruka, ntabwo yaciye aza kwiyahura nka wa mutaperi Yuda. Petero arababara kuko amubajije ubugira gatatu ati mbega urankunda. Petero rero ngo yarababaye kuko abonye Yezu aguma amusubirisha ngo urankunda. Ariko rero bana b'Imana, burya inshuro gatatu ni ikintu gikomeye cyane. Keshi turazi na Samweli Imana yamuhamagaye inshuro 3 kugeraho Eli abwira Samweli ati niwumva iryo jwi ryongeye kuguhamagara uca uribwira, uca uvuga ati ndi hano mukama, umbwira icyo ushaka. Rero nanjye nabyiboneye ko Yezu Kristo yigeze yampamagaye gatatu ambwira kumukorera. Yampamagaye gatatu kandi n'ikindi kibyemeza Yezu yagiye anyemeza neza ku kuguru kwanje handitse ku giharuro gatatu kizanye ko abona banereka nyene bibatangaza. Rero aho naho ni ikintu nyene ni ikimenyetso. Iyo Yezu yagutoye mu buryo butandukanye n'ubw'abandi, araguha ibikwemeza kugira ngo ukomere mu byo ukora. Jewe nkomeye mu byo nkora kubera Yezu Kristo ari we ampuresha. Aleluya, amen. Rero babandi muba mumvuga uko mushaka, ibyo ni iby'iwanyu.
jewe ndazi ko ndi kumwe na Yezu Kristo, nta n'umuntu yopfa kunca intege, Yezu aranshigikiye. Iyo mutukana rero muba muriko muribesha cane, kandi jewe nta n'umwanya mbafise wo kuza gutukana namwe canke wo kuza guharira namwe mu magurupe ngo ubiki n'ibiki. Oya, Petero rero Yezu yamuhamagaye bwa gatatu, Petero kugera naho yumva kumenga ararakaye ko Yezu aguma amuhamagara. Reka twumve ijambo rikomeye Yezu yamubwiye nyuma yuko Petero yarakaye. Yezu amwishura ati, ragira intama zanje. Murantunga gato, niko kumwishura ati, Mukama urazi byose, urazi neza ko ndagukunda. Yezu amwishura ati, ragira intama zanje. Petero avuga ati, Mukama urazi neza byose, urabona mu mutima wanje mu bwina imbere, urazi ko ndagukunda. Rero abana b'Imana, njewe sinzovuga ngo ndagukunda kuko ntiwobona mu mutima wanje. Nanje niwambwira ko unkunda sinzoba mbona mu mutima wawe. Birashoboka ko twebwe tubivugana duhendana. Mugabo Petero abwira Yezu ati, urazi byose. Yezu yarabona ko arazi byose. Petero amubwira ati, ubona mu mutima wanje ibyinyegeje mu mubiri wanje no mu mutima wanje. Aleluya, amen. Dusaba inema yo kugira umutima nk'uwa Petero wo gukunda Yezu nk'uko Petero yakunda Yezu. Aleluya, amen. 18 ni ukuri ndabikubwiye, ukiri muto warikenyeza ukagenda iyo ushaka, ariko niwamara gusaza uzoramvura amaboko uwundi agukenyeze aheza kujane iyo udashaka. Imana iduhe gutahura cyane. Bana b'Imana, Yezu aramubwira ati, Petero ndakubwije ukuri, ukiri muto warashobora kwiyambika, warikenyeza, ukiruka iyo ushaka, ukaja kuroba, ugakwega amafi menshi, ugakora business bikomeye. Atariko hazogera igihe niwamara gushaza uwundi azokukenyeze, utabona iyuza akujana iyo yipfuza, agukorera ibyo yipfuza, udashoboye kumugwanya. Murazi Petero yari uw'inguvu, muziko n'igihe baza gufata Yezu urugamba yari yarushuje, kandi iyo bamureka gato bajya abantu n'imitwe yari kuyitemagura hanyuma bikagira. Ariko Yezu Kristo w'imbabazi nyinshi yamubwiye ati, reka Petero, ibyo bireke. Ati, kuko wicishwa inkota azokwicishwa inkota, uwicisha amasasu, babandi bicisha uburozi n'ibindi. Yezu ababivuze uko, abamubwiye uko. Petero rero acasubiza inkota yiwe mu bwubati. Urumva nyuma bikomeye araraba ati, none ko yase ko tugwana ngire gute? Ni araheza atangura kwihakana Yezu, atangura kuraba yahungira. Imana iduhe kumutangura cyane. Ariko kijya kintu Yezu yamubonyemo cyo kuba ari ingwanyi ikomeye no kwizera, nicyo cyatumye Yezu amutoranya mu ntumwa 12 canke se mu ntumwa 11 zari zisigaye zikomeye. Amubwira ati, Petero, kuri wowe nzokubaka ko ekleziya yawe. Wewe Petero, ragira intama zanje. Yezu amubwira ati, urikenyeza. Rero bana b'Imana, ndibuka nkunda kumviriza intahe z'abantu, nkunda kumviriza intahe zo mu Rwanda zo muri jenoside. Ngirizo ntarumviriza nizike, kuko igihe cyose iyo habaye bya canke se igihe cyose mbonye intahe y'umuntu yo muri kiriya gihe cy'intambara yo mu Rwanda muri jenoside ndakurikirana. Rero
hari nahe nigeze gukurikirana abantu bariko barashinga intahe ukuntu umupadiri araho bage bamuhungira ko bamwe akagerageza kubanyegeza mu bubati abandi akabanyegeza munsi y'ububati. Rero uwo mupadiri yariko aragerageja kugira iki? Yariko aragerageza guhisha abatutsi. Uwo mupadiri yari umuhutu. Abahutu ngo baraza baramutera baramubwira ati zana izo nyenzi tuzice. Aranka aravuga ati no, ati rero hamwe utobazana ngo tubice turakwica. Arababwira ati nukuri mwopfuma munyica Jesi shobora kubaha uburenganzira ngo mwice abantu bampungiyeko. Baramubwira ati wewe padiri kuri umupadiri w'umuhutu urigura izo nyenzi z'abatutsi kubera turigura abo batutsi kubera iki naho batugejeje? Petero arabishura ati Yezu Kristo yampaye intama ngo ndaziragire, yampaye abana ngo ndabarere neza, none fata izo ntama za Yezu Kristo ndazihereza amabingira ngo amabingira azige. Nguko ni kuri baramwenye arababwira ati jewe mupfuma munyica sishobora gufata intama za Yezu ngo ndazihaye amabingira ngo muzice. Rero bana b'Imana ngo baca baramwica kandi nabi. Ababishinga intahe n'abatutsi bacitse ku icumu nibo bariko barashinga iyo ntahe. Murumva abantu umupatiri ataravye ati ko n'umuhutu reka ntanga abatutsi mu gihe rero hari n'izindi ntahe numvise z'abatutsi batanga abahutu kuko babona yuko hajyanye abo muri ntuze yabafashe abatutsi canke se inkotanyi zifashe igihugu. Hari abapatiri batanga abahutu ngo babice babahungiyeko, mu gihe kandi hari abahutu benshi hari n'ababikira hariya Kibeho abahutu bavuze ati nimwicangure abatutsi kwabo abahutu kwabo. Ababikira barababwira ati no bana ntimubikore. Abana baranka kwivangura baravuga ati twese turi abana ba Yezu Kristo ntitwivangura. Baremera baricwa bicigwa hamwe abahutu n'abatutsi. Rero abana b'Imana ubwo rukundo Yezu dukunda rutaraba abahutu n'abatutsi n'abatwa n'amoko atandukanye. Ugeze mu bakongomani uhasanga amoko atandukanye, ugeze mu basudani n'amoko atandukanye, ariko twese dukwiye kuba abana ba Yezu Kristo. Uku abazungu tubana abazungu babana n'abirabure, uku twebwe abirabure twisanze turi mu bazungu, uku abazungu n'abirabure batoranye bakaba bari bavyara abametisi. Kuki umuzungu akunda umwirabure? Kuki umwirabure akunda umuzungu? Tureke kuza turabagwana. Birababaje nko kubona nko mu Burundi no mu Rwanda yari amoko atatu gusa, mugabo ugasanga turi kujyana. Rero uwo mupatiri narashimye ntayiwe n'abandi bapatiri bamwe na bamwe nagiye numva. Hari n'umupatiri yishe umwana aramubwira ati ariko pati ari wowe wambatije ryari? Ibyo ntiyabyumva. Imana iduhe gutahura cyane bana b'Imana. Uheza kubuhemuka ibigori bikera. Namavuga ingene iwacu abahutu bafashe barica abatutsi, nyuma haciye umwanya abatutsi nabo abasirikare nabo baca baraza kuhica. Bandi nyene bica abatutsi nibo baciye nabo babiciye mu nzu ahantu babarunze, kandi bagiye amaraso ni mabi, bagiye no gukura imiryango yabo mu ngo. Tinimuze mukiziba ibintu biruzuye, bagiye gutora ibya gusa, kumbe baciye babahindira mu kizu kiraho babiciramo. Imana iduhe gutahura cyane. Dukundane rero tugire urukundo nka Petero, kuko Yezu yamubwiye ati ragira intama zanje.
twabonye ko Yezu yavuze ati kuri wewe niho nzokubaka ko ekleziya yanje. Iyo ekleziya n'ubu iri Roma kumva ya Petero. Niyo gituma mwebwe mutukana, mwebwe muvuga ibyo mwishakiye mucyoza izindi dini canke keshi uzosanga abantu bakunda gucyoza ekleziya gatolika, ugasanga abandi batoza abayisilamu. Tureke kucyozanya, dukundane. Yezu wenyene azoca urubanza, kandi Yezu yaranatubwiye ingene n'urubanza azoruca. Rero tureke kuza turabaguana dutukana. Nyimba wumvise ijambo ry'Imana Zipora natanze, patiri runaka yatanze, pasiteri runaka yatanze, ukumva ntiri kuryoheye, irengana. Canke niba muri groupe ukabona ibyo bintu bikubabaza mu mutwe biza biraza, zurafuta ubeho mu byo ushaka, mugabo utarinze urazi yuri kurateremutsa abandi bumva ijambo ry'Imana. Nk'akarorero hari amagroupe usanga bamwe bariko barashaka gutukana abandi ati genda bukebuke. Ijambo ry'Imana igihe icyo ari cyo cyose benshi turarikeneye, ubutabishaka nafute. Nukuri bamwe muvuga ukuri pe. Umuntu ababazwa no kubona ijambo ry'Imana aba yibesha. Umviriza nyimba yigisha ibitari byo, ureke kubiha umwanya, mugabo umviriza canke ntutukane canke futa. Twihuse akarongo rero ka 19 kanyuma karavuga ngo Yezu yavuze ibyo ngo amumenyeshe ukuntu azopfa kugira ngo aninaze Imana. Hanyuma ahejeje kuvuga atyo amubwira ati nkurikira. Rero abana b'Imana, Yezu wabwira ibyo Petero kugira mwereke amumenyeshe urupfa azopfa, kuko Petero mu gupfa yabambwe acuritse, bamubambye acuritse. Petero nyene bariko baramubamba, we yisabiye ati jewe nimumbambe nkuko databuja mwamubambye. Uko mwabambye bose ahagaze neza, jewe ntikuba ariko mumbamba, ni mumbambe jewe ncuritse. Baramwica nabi uko bishakiye, baramubamba acuritse, basi baramwica tu. Ariko Petero, Yezu Kristo yari yaravuze ati wowe nyene nzokubaka ko ekleziya yanje. Nubwo rero niho rero Petero bamuzitse, akaba ariwe papa wa mbere mu makadere ari Roma. Ugiye Roma ubu ndumva umupapa ari uw'amajana 257 canke 68, nubwo navyibuka neza, kuva kuri Petero. Ayo mafoto yose naho batari bwagira amafoto ya original, urasanga ingene bajya bari bazi gucyora, bagenda babacyora mbega babagira nk'ifoto nziza. Rero bana b'Imana, Imana yo mwijuru duhe gutahurana cyane. Nukuri nagira ndabasabe mureke kuza muratukana. Gutukana ntabwo bibajana mu ijuru. Mukristo nyamukristo, umurokore nyamurokore, sinzi ukuntu no bivuga ubwo utari umurokore sinzi, ariko utari mukristo ndumva ari umurokore. Mukwiye kuraba mureke gutukana. Ntabwo hari igihe kwibaza ngo uri kuravuganira Yezu, ngo uri kuravuga ibiri mukuru, ariko wabitukaniyemo waraba nabi akubita inzamba canke wapfa giturumbuka, nturonke ubwambi bw'ijuru kandi kumbure warabuteguriwe. Imana yo mwijuru iduhe gutahura cyane. Reka audio tuyigeze ngaha canke se video tuyigeze ngaha. Umukama Yezu abahezagire, ngira twatahuranye. Nagira ndababwire ati jewe bana b'Imana namanisanga mu magurupe, kandi hariho abantu bakreminga amagurupe, tukabanza kubivuga nako habwira jende umukozi w'Imana, urabe nyimba ninashiramo ubutumwa bwiza butazocokoza abo bantu uri kurashira mu magurupe, ukabuzi ko byotsitaza abantu. Ntushire muri groupe, message ushaka kuma yime tuvuganire muri box, ariko utashitse muri groupe. Abandi bavuga ati jewe iyo groupe irakenewe, ikeneye ijambo ry'Imana. Ibikorwa igituma nshizeho groupe nkeneye ko havugirwa mu butumwa bwiza. Ndashimira
abadimi bamwe bagiye bahagarara nk'ubu ndazi hari umwadimi umwe bamwe bantu babiri bariko baragira n'abandi bantu bavuga ati mwebwe bantu muriko murirukana ijambo ry'Imana mwumva koko ibyo murimo ari ibintu byiza. Mu by'ukuri rero nimureke ubutumwa bwiza abantu tubwumvirize canke babwumvirize bagifise umwanya wo kubwumviriza, ko hazogera umwanya tutakibwumviriza bitagikunda kubwumviriza wisange ubukeneye kandi utakiburonka. Umukama Imana abahezagire cane, mwarahezagiwe n'Imana ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Turagusenga Yezu, turakuninahaza.